أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع. للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Суратул МаӀариж. Ал-МаӀариж боху нохчийн матте даьхча, тӀегӀанаш боху ду-кх иза. ХӀора лами хуьлу, оцу лами шиш тӀегӀанаш хуьлу-кх. И тӀегӀанаш боху ду иза. Ша сура дуьххьара Маккахь доссана ду хӀара. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаша хӀижрат далале, Маккахь доссана долу сураташех сурат ду хӀара. Оцу сурат Ӏалашо хӀун ю аьлча, керстанахана Ӏазап дожар хилар, иза чӀагӀдеш, билгал хилар гайтар. НиӀматаш Дала боху бакъдина хир болчу нахана, царна къематдийнахь ниӀматаш хилар. Иза билгалдаккхар. АллахӀа боху Ӏазза ва джалла: «سأل سائل بعذاب واقع». Хеттара-кх хоьттучо и дожар долуш Ӏазапех лаьцна, Ӏазапех лаьцна. Вешан ца хилла и мушрик нах. Тхуна Ӏазап дожар ду, ахь бохург ца дахь, тхуна тхо хӀаллакдийр ду бохуш ву хьо, хӀай Мухьаммад, хьан дожадехьа тхуна и Ӏазап де. ХӀаллакдехьа тхо бохуш. Уьш теша ца хилла уьш, кхаьрдаш хилла уьш, беша ца хилла уьш, и пайхамарс бохург бакъ дац бохург хилла церан иза. ТӀаккха АллахӀа боху, цара доьху хьоьга Ӏазап, Ӏазап шайн хила бохуш доӀанаш до цара, дожадахь шайн Ӏазап. И Ӏазап хир долуш далахь тхуна боху ду-кх цара, кхаьрдаш. ТӀаккха واقع، بعذاب واقع, дожар долуш, билггал дожар долуш, цхьа а шеко йоцуш къематдийнахь хир долу Ӏазап ма ду цара хьоьга, шайн дожийта шайн хета бохуш хьоьга дехарш деш дерг. «للكافرين ليس له دافع». И Ӏазап ду-кх иза керстанахана, и Ӏазап юхатоха цхьа а хир воцуш долу Ӏазап ду-кх иза. Цхьа а хир вац царна, гӀоьнча хир вац царна, цхьа стаг тӀехӀуттур вац царна, цхьаммо шафаӀат дийр дац царна. АллахӀ Ӏазза ва джалла царна бекхам бича хенахь юхатоха цхьа а воцуш долу Ӏазап ма ду и цара доьхуш дерг шайна. «من الله», Делера Ӏазап ма ду и, «ذي المعارج», тӀегӀанашийн да волу. Иза бохург ду. ТӀегӀанашийн сийлахь веза волу, шен сийлаллехь, шен веза хиларехь, маша долу даржанаш дерг ву бохург ду иза АллахӀ Ӏазза ва джалла. Цуьнгара долу Ӏазап ма ду иза. «تعرج الملائكة والروح إليه». Иза де ду-кх иза къематдийнахь, في يوم, иза къематдийнахь. Маликаш хьаладевр ду-кх. Жабраил малик хьаладевр ду-кх АллахӀ волчу Ӏазза ва джалла иза къематдийнахь. Жабраил хӀунда маликаш аьлча кхачам бацара, Жабраил малик хӀунда хьахийна? Маликаш аьлла тӀаккха. ذكر الخاص بعد العام олу. Жабраил малик лераме долу дела, цуьнан сий долуш малик долу дела, къаьстина долу дела, цуьнан цӀе йоккхуш АллахӀ Ӏазза ва джалла хьахийна иза. تعرج الملائكة. Маликаш хьаладевр ду-кх, Жабраил-малик хьаладевр ду-кх оцу дийнахь. И де ду-кх и في يوم كان مقداره 50000 سنة. Оцу ден, оцу къематан барам муха бу аьлча, дуьнен чохь долу 50 000 де дуй, и санна ду-кх и цхьа де. Иштта деха ду-кх и цхьа де. Керста нахана дуй аьлла, иштта деха. Амма бусалбачу нахана цара фарз ламаз деш йолу хан бен, оццул кхидӀа дац аьлла. Хала де хир долуш ма ду малх тӀе а балийна, шайн дегӀа тӀе охьайоьхуш долу хьацарш, цу бухе оьхуш нах. И къематде тӀедаийта бохуш, сиха хьесап дӀадоладалийта бохуш, оцу дийнахь болчу балах сиха хьалабовла гӀерташ, наха дехарш дийр ду, Адам-пайхамар тӀе гӀур ду, ИбрахӀима тӀе гӀур ду, Муса тӀе гӀур ду, Ӏийса тӀе гӀур ду, хьала пайхамар тӀе кхочур бу. Ткъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо шафаӀат дийр ду, цо АллахӀе доӀа дийр ду, сиха къематде дӀахӀоттийта аьлла, хьесап дӀадоладе. فاصبر صبرا جميلا, собар де хьо, хӀай Делан элча. Цара лелош долу хӀуманаш, уьш кхардар, цара дин харцдар, уьш сабашар, цара еш Ӏиттарш, собар де хьо. Хьайн Дела воцчунна صبرا جميلا, хаза долу собар, царна собар делахь, хьайн бала аса хьайн Деле бен ма белхабелахь. Иштта хьайн Деле бен хьайн бала ца белхалуш болу собар делахь. إنهم يرونه بعيدا. Баккъалла а царна генахь хета-кх иза, и къематде. И догӀур дац аьлла хета царна. И дужар хилар тӀедуьтуш дац царна. ونراه قريبا. Амма тхуна йиштехь хета и. ХӀунда аьлча маца тӀедогӀур дерг дуй, маца де тӀедогӀур дерг, иза уллехь ма ду. Маца хен чекхъер юй хан, иза кӀезиг ма ю. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хаа билггал хир дуй шен хӀума, ونراه قريبا, тхуна билггал хаа иза, тхуна йистехь хета боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шен сийлалла, возалла гойтуш тхуна олу АллахӀа. Йо, и маца хир ду хаьий хьуна и де боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. يوم تكون السماء كالمهل. Оцу дийнахь стигланаш юй, стигланаш. Уьш лелан даш муха хир дара? Лелан долу даш санна дӀахӀуттур ю цу дийнахь, лалале охьагӀур ю уьш. Даьттан бух юьзуш йолу букъарш санна, иштта стигал лелале охьагӀур йолуш ю цу дийнахь. وتكون الجبال كالعهن. Оккхал хила долу, и чӀогӀа хила долу и лаьмнаш, كالعهن. Къаржбина болу тӀаргӀа бац, мохо леста беш, дӀахьокху бада а бой, иштта атаделла, чан хила дӀадер ду хьуна лаьмнаш. ولا يسأل حميم حميما. Цу дийнахь гергарчу стага шен гергарчу стагех лаьцна хоттур дац цо, цуьнан хьолех лаьцна хоттур дац цо. ХӀун хилла техьа сан ден, нанна, сан йишна, вашина, цунна бала хир бац цу дийнахь, шен дегӀ бен. ХӀора а шен дегӀ, шен дегӀах хуьлу ца хууш, шен дегӀ муха кӀелхьардоккхур дара те бохуш а де ду хьуна сан. Лекха волчу АллахӀа Ӏалашдойла оцу дийнахь. Лекха волчу АллахӀа и де, и къематде, АллахӀа, АллахӀа ваийтина пайхамар, АллахӀа мел даийтина долу хӀума бакъдинчарах дойла, и харцдина шайна Ӏазап хила хьакъ долчарах ма хуьлуьйтийла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.